Yawng ngwipyaw simsa ai shana hte a lu ga, dai ni, anhte chyum daw langai hpe jawm hti ga i. Anhte Galatia laika daw kaba 1, daw kaji 1 hpe hti ga. Masha kaw na n rai, masha a ahkang a majaw mung n rai ai sha, Yesu Hkristu hte si mat ai ni kaw na she shi hpe sharawt la ai Kawa Karai Kasang a ahkang a majaw, kasa rai nga ai ngai Pawlu hte, ngai hte rau nga ai hpunau ni nlang hte gaw, Galatia mung na hpung ni kaw ga shana dat ga ai. Ndai bat ma anhte gaw Karai Kasang a chyeju hte, nawku hpung a makam masham hte i anhte mu nyin de, anhte gaw, ndai For Unto Us ngu ndai sumla hkrung, Yesu shangai wa ai sumla hkrung ndai hpe anhte gaw sa madun ga. Sa madun ai shaloi, anhte du ai kaw na ngut kre ai du hkra, Karai Kasang gaw yawng lajang ya. Ndai sumla hkrung ndai hpe yu shaloi, shawng ai shaloi nga jang gaw, shawng madun ai shaloi nga jang gaw, nau myit shang sha ai lam n mu ai, zawn zawn dai hku mu ai. Rai timung, sumla hkrung ndai yu ngut ai ni yawng gaw gara hku byin ai nga, myit hpaw wa na, myit hpaw wa na yawng gaw sa shakram ai i, sa shakram ai. Mungga ngut ai de san, shanhte gaw sa wa na sa shakram ai. Sha, gara kaw na sa wa rai, bai sa wa u yaw, kai, shanhte gaw, hkungga hte shanhte gaw, mungga hpe ma hkam la ai, ndai sumla hkrung ndai hpe yu shaloi ma shanhte grai chyeju dum ai. Ngai mu ndai mu nyin de sa na lam ngu mu i, hkyen lajang da ngu mu, nau n nga, ya jang i, na ku san yu na dai mu nyin kaw mai galaw i, video clip mai pya na i, mai madun na i, anhte ne hkan U Zau Tawng langai gaw, i U Zau Tawng gaw, mai ai da, hkrak ai nga na, ai jang hkrak yang gaw, shara shap da u. Shi gaw, mai ai lo shara nga na, grai ra sharawng ai hte hpawn shi mung, ning rai shara mali kaw shi gaw galaw na hku, ning rai tam da i. Shi a ndai hkyen lajang da gaw Karai Kasang mung lawm ya ai hku mu rai nga. Yawng gaw Karai Kasang gaw ngut kre du hkra Karai Kasang mung, ning re karum shingtau ya ai. Shara mi kaw nga jang anhte i ndai mung masa mung n kaja nga jang gaw, shara dai ni ma grai hkrit ai. Ndai sumla hkrung gaw madun chyum yu rai timung, shanhte maga de nga jang gaw, ning rai hpyen wa hpe mung grai hkrit ra ai. Shanhte nawku hpung kaw pya na nga jang gaw, amyu myu ning rai sa, dingbai dingla jaw na, nsan dai rai yang, shanhte n kam hkap la mi wa. Rai timung, anhte mung, kaja wa i, ning rai sa shaloi nga jang gaw, kaja wa ma ndai mu nyin makau gaw shanhte gaw gap hkat ai i, gap hkat ai. Dai wa gap hkat ai ni timung, ning rai shup ai la. Ning rai gaw, mung masa n tsawm ai, mung masa n kaja ten kaw mung, anhte ning rai sa na galaw ai shaloi, Karai Kasang mung yawng makawp maga ya, anhte mawdaw gau ai shaloi mung, hpa mung accident n byin hkra Karai Kasang gaw, lam jahku za, lam shagu da Karai Kasang gaw, yu lakawn ya hpe mung hkam sha. Anhte gaw gade wa tsang timung, gade wa anhte gaw byin timung, tsun yu timung, Karai Kasang n makawp n maga ya nga jang gaw, hpa n mai di. Ndai Evangeli sa shaloi, Karai Kasang na tsawra mi hpe law law re hkam sha lu ai. Karai Kasang anhte hpe lakawn ya, yu ya, lakawn ya, ning re hpe tatut hkam sha lu yang, anhte Karai Kasang hpe n kam na n lu nga i. Rai timung, tinang hkum tinang Karai Kasang lata hta rai mat jang, anhte gaw hkrit tsang na lam hpa n nga sha, anhte gaw ning re, sa ai kaw na wa ai du hkra, Karai Kasang gaw yawng lachyum ya. Ngu jang ndai sumla hkrung ndai hpe yu ai shaloi, ning re, mawa ndai sara langai ma i, hpung up sara ndai langai ma, grai myit hpaw mat ai. Mi gaw shanhte gaw anhte hpe nau n kam jaw ai, i, sara n kam jaw ai. Yesu yu wa shaloi, Yesu shangai na shaloi, ndai Yesu shangai na shara tam ai shaloi n mu ai zawn zawn, i, shangai na shara n nga ai zawn zawn, dai nawku hpung kaw sa shaloi, o, moi na, ndai hkam ma i, ndai nawku htingnu dingsa kaw she madun mu nga, myit hta gaw grai n pyaw ai. Rai timung, Yesu pyi naw ning re sha gaw, ndai hta grau sawng ai, ushat wa kang gaw, i, ushat wa kang gaw sa nna shangai wa ai. Hpa rai timung, Karai Kasang bungli galaw hpe naw madat yu ga, madun yu ga, gara hku nga tim shi hkraw ai dalam madun yu ga. Madun yu shaloi, ndai Zaka hpe yu shaloi shi gaw grai myit hpaw mat na, shi na nawku jawng grai tsawm ai, htap lahkawng chyen i, grai hkrak ai gap da nawku jawng, ndai nawku htingnu de shang ga, ning re gaw ma, anhte hpang kalang madun mu jang mu, mai madun ai nga ning re gaw myit masin hte shi anhte hpe woi shang ai. Rai timung, myit hta gaw shawng ningnan gaw hkoi nga pawt mayu ye, n madun ai sha rawt mat na zawn zawn nga ye, ning re nawku htingnu kata gaw, moi na dingsa nawku htingnu kata gaw madun ai nga jang gaw, n hkrak ai ngu shi du. Ngu jang ndai gaw madun ai shaloi nga jang gaw, alin ma grai pyan ai i, aya da n nga ai madun ai ni. Dai majaw myit hta mung amyu myu byin wa. Rai timung, ndai sumla hkrung ndai yu ai shaloi ndai sara kaba ndai wa gaw, grai myit masin gaw ning e hkra majaw i, hkra majaw, shi nan shi, anhte yawng hpe chyeju dum ai, nga na, dai hku rai tsun wa. Ning re gaw Karai Kasang gaw bungli galaw wa. Hpa tsun yu i nga jang gaw, anhte hte rau Yesu gaw lawm ai. Anhte hte rau Karai Kasang gaw asak hkrung ai. Ndai sumla hkrung gaw Karai Kasang a dagu, i, dagu rawng ai. Anhte gaw hpa n byin timung, ya, hpa wa n tai timung, ndai sumla hkrung a majaw le, anhte mung fellowship mung law law rai lu galaw, i, fellowship mung tsawmra anhte lu galaw na, ning rai hku hkau lu ai, hpang de mu da, i, shanhte tsun, hpang de mu anhte rau na, magam gun ga i, rau let toi na, hta gindun na anhte hkawm sa ga i, nga tsun. Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Ya anhte Myen mung kaw mung, အသင်းတော်ပဋိညာဉ်တရား အပါး 300 i, 300 nga, Karai Kasang nchyam yang hpe jaw da ai, ning rai ga sadi nga ai. Dai majaw ne, Munyin kaw mung, nang re chyam yu ai sha rai timung, Karai Kasang gaw, aking akang rai Karai Kasang gaw, bungli galaw hpe mu mada hku re ai. Hpa rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe dai ni du hkra, Ewanggeliတရားgaw sak hkrung ai ndai ngu gaw, anhte hpe ra sharawng na, Karai Kasang gaw lata la nna anhte hpe shi a bungli gaw, grai manu dan ai, Karai Kasang a, ning re, magam bungli gaw anhte hpe akyu shawn ya. Dai na na ndai ga baw wa hpa tsun ai nga, Karai Kasang ra sharawng ai re majaw, Karai Kasang a ra sharawng ai gaw asak hkrung ra ai. Yan hku nga jang gaw, အလိုတော်ရှိသည့်အတွက်ကြောင့်မို့လို့ အလိုတော်အတိုင်း အသက်ရှင်ရမယ် ngu ခေါင်းစဉ် ndai hpe i, ndai ga baw ndai hpe tsun dan mi hku re. Dai na kun i? Dai jang gaw, gaja wa Karai Kasang gaw anhte hpe shi a myit hte hkawn ai i, anhte hpe ra sharawng ai i, anhte gaw atsawm chye kun, n chye kun? Rai timung, ndai Chyum laika hku anhte hkan yu jang, gaja wa Karai Kasang gaw anhte hpe ra sharawng ai re majaw gaw, ya du hkra mung asak hkrung shangun ai, ya du hkra mung anhte hpe, ning re, Ingli gaw asak e hkaw tsun shangun ai ngu gaw, ndai langai lahkawng hpe yu na pyi naw anhte gaw, mai chye ginhka la i, chye ginhka la, mai maram ai. Karai Kasang na myit gaw anhte hpe naw nga taw nga ai. Shi a myit kata gaw anhte naw rawng taw nga ai. Ngai hpe naw rawng taw nga ai. Ngai dalam n hkru ai timung, dalam n kaja ai timung, Karai Kasang a shawng kaw galoi mung shut taw nga timung, ngai hpe naw Karai Kasang gaw myit kaw na bang da ai. Ingli gaw asak hkrung ai shaloi, ning re wa myit wa Karai Kasang gaw hkring hkring bang, hkam sha shangun ai. Chyum mungga ndai kaw hti yu jang, Karai Kasang gaw, Pawlu i, Pawlu myen na hte hti wa, Chyum laika. Pawlu ndai gaw shi a myit hte hpa n seng ai. Shi gaw Karai Kasang nchyam mayam, ndai sape tai mayu myit ngu gaw, shi a kata gaw kachyi bat n rawng ai. Yesu hpe sat na matu, Yesu hpe kamsham nna, Yesu a lam hpe tara hkaw hkawm ai ni hpe shi gaw hkan nna dingbai dingla jaw nna sat kau ai i. Ning re, n ra sharawng ai gaw ma shi ma lawm ai. Dai majaw ndai Pawlu hpe yu jang, shi hkum shi hpa di taw nga re mu, hpa baw byin taw nga re mu, shi mung atsawm chye ai masha n re. Rai timung, lani mi Karai Kasang gaw shi ning re baw galaw timung, shi hpe myi n mu shangun nna, shi a myi hpe i yawng pat kau nna, myi n mu ai matai masha shabyin shatai kaw na, Yesu Hkristu a tsawra myit hte ndai myi bai shamu ya nna, shi hpe jai lang ya. Shi chye ta machye machyang yawng hpe mung, Karai Kasang gaw dawm la kau ya nna, shi a dinghpring ai ndai, kaja ai ngu shakut da ai ndai ni mung yawng shaw kau ya nna, ning masin salum kaw na shaw kau ya nna, nang kam taw nga, nang galaw taw nga ni, nang myit taw nga ni yawng gaw, ngai hpe zingri ai, ngai hpe sat ai re ai, ngu na atsawm chye na shangun nna, Karai Kasang shi a sape bai shabyin shatai ai. Pawlu gaw dai hpe atsawm rai chye na matai shaloi, masha ni hte n bung na laklai ai, grai laklai na, Karai Kasang a bungli galaw wa hpe i anhte yawng mu mada na re ngu na hkam sha la i. Dai majaw, anhte gaw ndai sasana kaw e, makam masham lam kaw e, anhte asak hkrung yang, hkrung na nga jang gaw, anhte gaw kaning re nsan ai rai ra i nga, Karai Kasang a shawng nnan gaw, Karai Kasang a myit, Karai Kasang ra sharawng ai hku, Karai Kasang hkyen da ai myit hkyen hku, anhte du lu ma ai, byin taw nga ai hpe anhte gaw shawng maram yu ra. Dai jang gaw, gaja wa Karai Kasang gaw lit la nna, anhte a hpang ai kaw na jahtum du ga Karai Kasang gaw, yawng shi nan shi hte baw e, lam madun mat wa ra. Lam madun mat wa na re ngu ma, ning re, maram i maram na hkam sha lu ai. Nang gaw ndai chyum mungga ndai gaw hti yu jang, ya dai ni mung anhte mu, nawku hpung kaw du mayu na, hkye hkrang la lu mayu na, san seng ai masha shatai mayu na, dinghpring ai masha tai mayu na, tai taw nga n re ai, re n re, anhte ma ning re masha n re ai. Dai jang gaw, kaning re yang gaw, anhte na myit masin hte tai wa n re ai, anhte a hkum shan hte tai wa n re nga jang gaw, kaning re myit masin hte anhte gaw asak bai hkrung na, anhte a santa hte n seng ai, anhte myit hte n seng ai sha byin tai wa nga jang, Karai Kasang hte seng ai hku na anhte gaw asak hkrung na, masing hku na anhte gaw yaw shada ma, dai gaw Karai Kasang ra sharawng ai magam bungli re ai ngu na, dai gaw, aku i, nu wa hpunau ni ma tsun dan yu ai. Ngu jang, ndai Shamuela laika gaw hti yu ga. Shamuela laika gaw i. Shamuela laika daw kaba, anhte 15. Kaji 22 gaw hti yu ga i. Bai Shamuela gaw Yehowa gaw shi a ga madat ai hta awng sharawng ai zawn, wan nat hkungga hte hkungga amyu hta awng sharawng na ni? Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai, tsun ai hku hkan ai gaw sagu la sau dung hta grau kaja nga ai, nga. Ya chyum mungga ndai hpe hti yu jang, Karai Kasang hpa baw tsun ai re? Wan nat hkungga ai hta grau na kaja ai, grau na, ning re, kaja ai gaw, madat mara ai hku re ai. Myen hku nga yang, အလိုတော်သို့ လိုက်ခြင်းသည် ယဇ်ပူဇော်ခြင်းထက် သာ၍ ကောင်းတယ် nga i. Yang Karai Kasang a အလိုတော် gaw hpa baw re nga, ndai gaw grai ahkyak ai. Karai Kasang a yaw shada ai hpe anhte gaw dai ni, gara hku hkam la taw nga ai, gara hku chye na taw nga ai. Ndai hpe n chye jang gaw, anhte gade lam anhte byin timung, gade lam anhte gaw hkam ja timung, gade lam gumhpraw lu timung, anhte gaw jahkring lam ya, anhte gaw yawng hten za mat na, anhte gaw, ning re hten bya mat na i, ni mi si mat na ni re. Shawlu gaw Karai Kasang na shawng gaw asak hkrung ai shaloi gaw, shi gaw kaning re asak hkrung ai i nga jang, grau kaja hku galaw mayu ai, grau hkrak ai hku galaw mayu ai. Shinggan hku yu jang gaw, Shawlu gaw grai hkrak ai. Rai timung, Karai Kasang hku yu jang, shi a wan nat hkungga re gade hkrak timung, Karai Kasang hku yu jang gaw, shi a myit tinggyeng myit rawng ai. Dai hpe Karai Kasang gaw mu kau ai marang e, Shawlu hpe dai hku n mai ai. Dai hku galaw ai marang e nang gaw, jahtum e nang gaw ngai hpe kabai kau na asak hkrung ai re ai. Gaja wa Shawlu gaw, ning re Karai Kasang hte rau hkawm sa shaloi, shi a myit masin pru wa ai hku shi gaw asak hkrung ai. Shawng ai shaloi nga jang gaw, sa sa i ndai, shi gaw hkye hkrang la lu ai shaloi nga jang gaw, Karai Kasang na ga kyi kyi madat ai zawn zawn rai timung, loi mi na wa ai shaloi, lani mi jan hkawng ning na wa ai shaloi nga jang gaw, shi gaw madat mara ai hta grau na ahkyak ai gaw, shi a ndai action i, ndai hpe shi grau na galaw, shi a myit masin myit hkawn ai hku na shi gaw galaw mat. Ndai gaw mu mada i, Shawlu gaw dai hku galaw nga jang gaw, anhte mu, Shawlu na myit hku mai byin ai, n mai byin ai? Shawlu na myit hku mai byin ai. Ya anhte mu, hpang e hpang, kadai mu hpang nga yang gaw, kadai mu, shawng ni nan anhte hkye hkrang la lu nga yang, kadai mu, myit shagrit shingnyam ai myit, madat mara myit gaw yawng rawng ai, rai timung, na wa jang, na wa jang, loi mi loi mi na wa jang, aten loi mi na wa jang, anhte ma ga shaga ai ni, madat mara ni, ning re gaw n bung mat wa. Ga shaga gaw mu anhte gaw, tinang shaga mayu hpe shaga mayu ai. Madat mara ni kaw mu, tinang madat mayu kaw, madat mayu sha madat ai, madat mayu sha madat. Ning re shai wa. Dai majaw anhte gara hku, ndai Shawlu hpe yu na anhte gara hku gaw gap na, gara hku asak hkrung na. Oh, Shawlu mu, shi madat mayu ai hpe sha madat na asak hkrung ai ngun, hpang jahtum gaw pyaw lam hpa n nga. Karai Kasang gaw yawng hpe jahten shaza kau u, nat kau u ngu tsun yang, shi gaw kaja hpe gaw, n manat na, n kaja hpe gaw yawng nat kau ai. Hpang jahtum shi gaw pyaw ai, awng dang ai, shi gaw galaw ai magam bungli ngut ai, n ngut ai. Hpa baw re, shi a myit masin hte sha hkrak, ndai kaw sha nga ai rai majaw gaw, gara hku mu shi gaw awng dang na, n mu mat ai. Jahtum rai gaw, gwi si wa si si mat ai i rai sha. Oh, ndai mungga ndai hpe hti yu shaloi anhte gaw, grau hkrak ai hku baw yang, madat mara Karai Kasang yaw shada lam hku asak hkrung ai ngu gaw, grau na lut lat dai e, wang lu wang lang na, gyit hkang da lam hpa n nga na asak hkrung gaw, grau na anhte na matu re ai. Dai ni Karai Kasang anhte hpe gaw, ap ya na, i, ap na, asak hkrung na. Ndai hte, wa lami shai hkat ai langai nga i, na shai hkat ai lam. Ningbaw Ninghpang laika, 41, kaji 44 wa na 45. Mu ni, mu ya sara hti na yaw. Bai Hparau gaw, ngai Hparau rai nga nngai, Dai rai nna, na a ahkang hte n rai yang, Egutu mung ting hta kadai mung tinang a lagaw lata sharawt lu na n rai, ngu nna Yawsep hpe tsun wu ai. Hparao gaw Yawsep hpe Shiphanat Pania ngu nna shamying ya wu ai. Anhte Myen hku nga jang gaw, gara hku nga yang gaw, Zaphana, Taphana di hu daw nga i. Anhte Jinghpaw hku gaw, Shiphanat Pana ngu nna shamying ya wu ai. Dai hku. Ona mare a ginjawng, Hpoti Hpara a shayi sha a, Asenat hpe shi a matu la ya wu ai. Yawsep mung Egutu mung ting hta jawt hkawm nga ai, jawt hkawm nga ai. Anhte ndai Chyum laika hti yang gaw, Yawtat di Egutu naingan aya ne ahtan daw ga htet le i, nga i. Ndai Chyum hku ga na, nau ma ngai ma n hti ga, ma ding dai na, hti yu shaloi lai mi n chye na i. Ya, ning ga hku bai anhte byan na, chye na hka lai mi tsun dan yu ai. Ndai dalam hpung, kaba ai, lu su ai, ana lu ai, ndai Hparao hkawhkam ngu nga, mungdan langai hpe up hkang taw nga ai hkawhkam ngu nga. Rai timung, shi gaw Yawtat hte mu ai shaloi, Yawtat hte hkrum ai shaloi shi gaw, kaning rai myit hte asak hkrung ai i nga jang gaw, aw, ngai gaw Hparao hkawhkam rai timung, mungdan hpe madu ai wa rai timung, nye a kata hta Karai Kasang a nyan hpaji n nga ai. Ngai gaw kaja wa masha sha rai nga ai. Ndai hku hku ai sanit ning hpe, i, ndai hku hku ai sanit ning hpe ngai gaw tawt lai lu na nyan hpaji n nga ai, n ning rai gaw atsam n nga ai. Kaja wa ngai gaw jawng hpaji chye da timung, ndai hpyen gasat ai hpaji chye da timung, ndai hku hku ai shaning hpe ngai gara hku tawt lai lu na re mi n chye ai. Ndai hpe mung, nnan kaw na ngut kre ai du hkra lu hkai dan ai, tsun dan ai ngu gaw Yawtat sha nga ai. Dai jang gaw, ndai hpe hparan chye lu na gaw, ngai n rai sai, ngu shi gaw, ning rai masat. Dai shaloi kaw na Yawtat hpe, nang chye hku hparan u, nang a lagaw lata hta lai na, nang kaga ni kadai ma galaw ahkang n nga ai, nna Hparao hkawhkam gaw Yawtat hpe, i, ning rai aya jaw ai. Dai shaloi Yawtat gaw, hku hku ai sanit ning hpe mung, shi gaw tawt lai lu hkra, shi gaw hkyen lajang i, yawng Egutu mung ting lawt ai. Egutu mung ting lawt. Hparao hkawhkam hta lawt ai n rai, Egutu mung ting lawt nna, mi na hku, mi na hku i, anhte sut su ai i, mi na hku, Yawtat nga ai marang e, simsa ai chyeju hkam la lu ai. Ya yu, ndai Chyum laika ndai hpe yu jang, Shawlu hte Hparao hkawhkam ngu gaw, grai sha e, makam grai sha e. Ya she mu ai ndai Hparao hkawhkam rai timung, Yawtat lata hta ap ai n ap ai, nang ra ai hku galaw u. Rai timung, Shawlu ngu gaw shaning hku na timung, Shamuela hte hkrum timung, shi ra ai hku tutnawng e ding yang shi na myit hte sha asak hkrung ai. Ndai Shawlu gaw kaja ai hte n kaja nga, kaja grau law ai. Rai timung, Shamuela a myit hpe hkan nna asak hkrung ai lam n nga ai. Ya sha ndai Yawtat hte hkrum nna, Yawtat hte shaga nna hkrum ai Hparao hkawhkam pyi naw, myit galai shai nna shi gaw, o, Yawtat hpe hkawhkam ting i, shi na ana ni yawng, pa wa ni yawng ap gaw, ndai hku lu galaw, gara hku hpau byin na, dai hku byin wa ai. Karai Kasang shabyin ya ai majaw, Karai Kasang gaw ning rai mu ai i, ning rai byin ai hpe mu shangun ai majaw, mai ap nawng ai. Anhte mu, dai ni hkye hkrang la lu ai masha gaw, te cha ai, kaja wa te cha ai. Rai timung, asak ndai atet ta gaw asak bai hkrung yang nga i, asak bai hkrung ai nga yang gaw, anhte myit ra hku asak hkrung ai, asak n hkrung ai. Anhte byin mayu hku i, anhte byin mayu hku, anhte baji soi la, baji soi ai ni pyi naw nkau hte i, gara hku, gara hku soi ai na nga, kai, sumru na dai hku. Anhte gaw, anhte hkum, anhte baji soi nna, anhte hku, anhte tsawm hka galaw na hku, anhte gaw galoi mung nyan i, dai hku de asak hkrung ai. Karai Kasang gaw n ra shawng ai, ndai hpe n ra shawng ai. Hkye hkrang la lu ai, Yesu Hkristu hte hkrung rawt ai ni ngu nga yang gaw, anhte Galati laika gaw hti wa. Galati laika daw kaba 5 kaji 24 gaw hti wa i. Hkristu Yesu hte seng ai ni chyawm gaw, tinang a hkum shan myit mung, myit kayut ai hte marin marit ai hte nawng, wudang hta jen da ma nu ai, jen da manu ai. Anhte dai Wenyi hte hkrung nga jang gaw, dai Wenyi hte mung hkawm nga ga, anhte kaman lila grang nga nna, shada da jahte tam ai hte shada da manawn masham hkrum rai nga ga, manawn masham hkrum rai nga ga, hkum rai nga ga, manawn masham hkum rai nga ga. Ndai gaw Chyum laika hte, anhte a myit i, myit hkumhkrang, myit masin, wenyi, nang ndai gaw 24 gaw grau na sang lang ai i, Hkristu Yesu hte seng ai ni chyawm gaw, tinang a hkum shan myit mung, myit kayut ai hte marin marit ai hte nawng ai i, yawng wudang gaw jen da ma ni ai. Ndai gaw anhte hpe ginhka da ya ai, anhte hpe hkawng hkrang shun ai, ndai Chyum mungga re. Dai jang gaw, anhte na myit masin hte, anhte a ra shawng awng dang ai hku asak hkrung ai gaw, Hkristan ni a ra ai lam, hkrung lam n re ai, Hkristan ni a hkawm sa ai hkrung lam n re ai. Yesu Hkristu a myit masin hte, Yesu Hkristu a ra shawng ai hku, anhte gaw hkawm sa ni hpe anhte Hkristan ngu nga shing ai i. Dai majaw, ngai mung ndai Chyum mungga hti ai shaloi nga jang gaw, yawng ndai gyit hkang ai kaw na, tinang a hkum shan myit ra shawng ai kaw na lawt lu ai chyeju lu la. Nu wa hpunau ni ma ndai Chyum mungga hti yu i, jahkring hkring hti yang gaw, lawt lu na re ai. Dai jang gaw anhte i, dai ni, Yesu Hkristu a ra shawng ai lam, anhte gaw du lu na re ai. Yesu Hkristu a anhte hpe myen ga hku tsun nga yang, aya paya အသုံးပြု me i, aking akang anhte hpe hpung shingkang tawn dang nna, hpung shingkang tawn shadang nna, gara kaw nga timung anhte gaw ngwi pyaw ai, hpa galaw timung awng dang lu ai, ndai shaman chyeju jaw na re ai ngu, dai hku anhte gaw hkam la lu ai. Shawlu tsun ai anhte gaw asak hkrung ai n re sha, ndai Hparau hkawhkam zawn zawn anhte gaw Karai Kasang hpe ap nang nga jang gaw, anhte hpe Karai Kasang gaw hpa ra ai, hpa baw manghkang byin ai, kaning rai mayam manghkang gaw tut dang ai, yawng hparan yan ai. Dai ni Yesu hte anhte rau nga jang gaw, rau asak hkrung nga jang gaw, Yesu a myit hpe hkam sha yu ra, Yesu a myit hpe hkan yu ra. Yesu a myit hpe hkan yu jang, gaja wa anhte hpe tat tup Yesu a Hkristu gaw, gara nsan ai hkrit hpa tsang hpa kaw na rai timung, anhte hpe hkrang shaw la na re, anhte hpe bausin makawp la na re. Ya, nu wa hpunau ni, dai ni, alu, Karai Kasang gaw anhte hpe i, အလိုတော်ရှိသည့်အတိုင်း nga i, ဘုရားသခင် ရွေးကောက်ထားပြီးပြီ, Karai Kasang gaw anhte hpe hkrang shaw la sai. Matut na anhte gaw Karai Kasang a myit ra ai hku, Karai Kasang gaw asak hkrung shangun lu na, anhte hpe hpung shingkang tawn dang mi hku re ai. Ngai ma Inguli de gaw asak hkrung ai shaloi nga jang gaw, tinang na myit, tinang byin mi hku grai nga ai, Karai Kasang gaw byin shangun ai lam hpa n nga. Tinang galaw mayu ai grai nga ai tim, galaw mayu hku galaw shangun ai n re, nawku hpung gaw. Ngai nga mayu hku nga yang gaw, ndai gaw n re i. Dai hku la, kaga shara mi kaw nga mayu ai. Ngai galaw mayu ai bungli gaw, ndai hku n re, kaga bungli galaw mayu ai. Kalang lang gaw, hpa baw byin nga, အမှုတော်ဆောင် ngu, kalang lang gaw, grai yak ai zawn zawn nga i. အမှုတော်ဆောင် ngu gaw, tinang hte n lai hpek ai zawn zawn nga hkam sha. Dai jang gaw, kaga စီးပွားရေး langai galaw na i, nga kalang lang bai myit A kaga si poi galaw na matu Karai Kasang ngai hpe lata da n re ai. Karai Kasang ngai hpe shi a ndai sasana hta asak hkrung na matu, ewan kiri di a tsun na matu, ngai hpe lata da ai. Dai jang gaw, nu wa hpunau ni mung, tinang hpe Karai Kasang gaw gara kaw tawn da mayu ai, dai ahkyak ai re n re law. Tinang hpe Karai Kasang gara kaw jai lang mayu ai, ndai ahkyak re ai. Kalang lang gaw, anhte i, mati mata ngu tsun ai, anhte Jinghpaw hpung an ye tsun ai. Mati mata, anhte byin mayu hku anhte sa, anhte asak hkrung mayu hku, anhte myit hkawn ai hku anhte sa, myi la mayu ai. Gara hku tsun na, myi la mayu ai, ndai hku byin yang gaw n mai, ndai hku hkawm sa yang gaw n mai sha, dai sha gaw nga yang gaw n mai, dai wa hte hkungran yang gaw n hkrat ai, wora la wa hte hkungran yang gaw n hkrat ai, tinang na myit hkawn hkrang ai hku asak hkrung yu ai. Chyum mungga ndai kaw yu jang, Yawtat mung, shi na myit hte, shi na ကိုယ်ပိုင် myit hte shi gaw နိုင်ငံတော် up byin wa n re. Dawi hkawhkam mung, shi a myit hte shi a ndai yaw shada hte shi hkawhkam byin wa n re. Shi na kawa na myit hte ma n seng ai, shi a kahpu kanau, makau grup yin na sanda hte mung n seng ai, dai sanda hte mung n seng. Karai Kasang nan, shi nan lata la, ai, Dawi hpe ngai woi la na yaw, Yeshe, Dawi hpe ngai nang kaw na la sa na yaw, dai hku n san ai, dai Dawi gaw nye a kasha re ai, Dawi gaw nye a ama re ai, nye a hkawhkam re ai. Pawlu hpe mung, kadai hpe mung, nye na mayam kadai na ngu dai ma n myi la i. Ngu jang, anhte Shamuela hpe ma Karai Kasang shaga i. Shamuela hpe ngai woi wa na yaw, dai hku mung n myi. Karai Kasang shaga sai kaw na gaw, Karai Kasang na myit ra ai hku rai sai. Yawtat mung, shi a myit hte hkawhkam byin wa n re ai. Dai majaw anhte gaw kalang lang Karai Kasang na myit hpe hkan yu ra ju. Oh, dai yang gaw, anhte mung, anhte kashu kasha pai ai hpa n nga ai. Anhte hkum anhte mung n pai ai. Oh, ngai mung ngai n pai ai hku re ai. Nye a kasha rai timung, nye a kasha n re ai. Dai ni nawku hpung gaw wa u nga jang wa ra sai. Dai ni dai gaw nga u nga jang nga ra sai. Dai ni dai sha u nga dai sha, dai gaw dai de sa u nga jang sa ra sai. Anhte hkum hpa mung anhte gaw, anhte jum dan na, tek dan na n mai. Ndai gaw Galati 4 hkang 1, hkang ji 5, hkang 24 rai nga. Anhte na လိုအင်ဆန္ဒ အားလုံး ndai yawng gaw, anhte na ra sharawng ai, myit marin ai yawng gaw, wudang kaw jen da kau sai nga. Dai kaw, anhte gaw ngut mat ai i, anhte na asak prat. Ndai gaw Hkristan ni a nga sat nga sa, Hkristan ni a maka kumla rai nga. Rai timung, nkau hte ni gaw, mungga gade madat timung, nkau hte mungga gade hkam la timung, tinang galaw ai amyu sha galaw, tinang ayan ya dai hku sha, mungman hku na sa taw, myit galai shai mayu ai mung n nga ai. A, yau sai law, dai hku sha rai sai law nga na, anhte gaw, dai hku shanang ai, asak hkrung ai. Dai gaw, anhte gaw gade hkrak ai bungli galaw timung, gade wa manu dan ai bungli lu la timung, sum hkrak sum ai lam sha law ai. Dawi ngu gaw, kaja ai lam hta, Dawi ngu gaw, Karai Kasang hte myit bung ai nga tsun da, Chyum mungga gaw. Shi gaw grai ram na, grai myit su na, grai tisa ri nga na, dai hku mung n ga da. Karai Kasang na myit hpe bung ai nga, nye a myit hpe bung ai nga. Ya, ndai, Karai Kasang na myit hte bung na nga jang gaw, Karai Kasang na myit hpe dai hku hkap da ra gaw, bung na ngu mu, bung hkra ngu anhte n mai galaw la. Ndai Karai Kasang na myit hpe dai hku re anhte gaw hkap la gaw shaloi she, dai shaloi she bung mat ai hpe. Anhte bung na matu ma anhte gaw lu galaw ai masha n re. Ye, Karai Kasang hte bung pre na matu gara hku mung n lu galaw. Ni lan langai sha nga, dai hku hkap la gaw ra. Kaja tim, n kaja timung, dai ni ngai gaw kaja nga timung, Karai Kasang gaw n kaja nga jang, n kaja ai. Dai hku hkap la gaw jang, Karai Kasang gaw lani mi, lani mi anhte hpe gaw, bungli ba e awng dang ai shaman chyeju jaw na re ai nga. Dai ni ngai ma, ndai nawku hpung kaw du wa shaloi, anhte galaw mayu ai galaw ni awng dang ai lam hpa n nga. Nawku hpung sharin ya hku, nawku hpung gaw lam madun ai hku sa shaloi, shaman chyeju lu ai, grai lu wa, tsun n ma ai, tsun n ma. Dai majaw, nu wa hpunau ni mung, tatut ndai hku sha anhte gaw yau sai law ngu na, dai hku ne sha tatut asak hkrung yu ra, Dawi gaw gara hku asak hkrung ai, Hparau hkawhkam gaw gara hku asak hkrung ai, dai hpe anhte gaw galoi mung myit yu nna, anhte gaw asak hkrung na nga jang gaw, dai ni anhte mahpa n re timung, Karai Kasang anhte hpe jai lang nna, law htum ai i, Karai Kasang shaman chyeju hkam la lu na re ai, ngu na, dai lam mungga n-gun lu hpe, nu wa hpunau hpe n-gun jaw mayu hku re ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai, chyup hpyi la ga i. San seng chyoi pra ai, tsaw htum ai Wa Karai Kasang e, dai na mung anhte gaw ndai Jinghpaw lamang hpe akyu shawn nna, anhte ning rai nta masha ni, kahpu kanau yawng zup nna, Yesu Hkristu a nawku Htingnu re nga anhte hkumhkrang yawng nang kaw zum kaw hkrum tsup nna, anhte gaw Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe hkan sa na matu, hkam la na matu, anhte hpe ning rai myit jaw nna, makam masham lam hta e, anhte hpe myit n-gun hte, Karai Kasang a myit masin hte asak hkrung nna, hpung shinggan tawn dang na matu, lam woi madun ya majaw, nachying wa chyeju dum ai. Tutnawng na anhte ndai lapran kaw ma, mayam mahkam jam jau ai ni law law nga ai. Anhte n chye di ai ni, n dang galaw ai ni, grai law nga ai. Dang galaw ai hte n dang galaw gaw, n dang galaw grau law nga ai, Wa Karai Kasang e. Chye hte n chye gaw, n chye grau law nga ai. Dai majaw, anhte na atsam hte n mai byin ai majaw, dai Yesu Hkristu hte rau re nna anhte hpe yu lakawn ya nna, kaning rai san ai mayam mahkam rai timung, tawt lai lu na matu, anhte Yesu Hkristu lam e madun ya ra rit. Dai na nang kaw shang lawm ai nu wa hpunau ni mahkra, Karai Kasang a shaman chyeju hta e bai nna asak hkrung nna, Ewanggeli tia kaw asak hkrung na matu jaw ya rit. Ra ai ja gumhpraw ni yawng mung Karai Kasang jaw ya na hpe kam ga ai. Chyu hpyi ai shaloi, dai Nazaret mying nsang hpe gang nna akyu ra hpyi ga, Wa Karai Kasang e. Amen. Grai chyeju kaba sai.